สวัสดีค่ะ Laiˉ g'aˇ naˍ laˇ ve aˉ meh haˉ hk'aˬ k'ai ve le ceˇ, aˉ meh aˉ meh huiˍ jaˇ leh g'awˬ zuhꞈ e ve k'oˆ ma, maˇ nawˬ-oˬ le, zuhꞈ meuˇ k'ai lawˬ aˉ meh aˉ htaˇ huiˍ jaˇ laˇ leh. A lo, chi teˇ ceuˬ mawˬ htawꞈ kaˇ g'aꞈ ve tawˇ na jaˇ meh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, kaˇ hk'aˇ ve le mvuhˇ yeˬ laˬ leh aˬ, mawˬ htawꞈ kaˇ le, a lo le hk'a caweh tuꞈ ve mehˍ le, mawˬ htawꞈ kaˇ yehˇ ve mvuhˇ hk'aw hpawˇ mawˬ htawꞈ kaˇ maˇ jaˇ leh, a lo lo yaꞈ puiˉ haˉ hk'a dehꞈ yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi awˬ ca hpawnˬ daꞈ e leh awˬ meuˇ a kaꞈ maˇ k'awꞈ gaˬ la ve htaꞈ pa taw, mawˬ htawꞈ kaˇ hk'aˇ ve le meuˇ a k'awꞈ la maˇ gaˬ la ve yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ. Aˉ meh aˉ htaˇ huiˍ jaˇ leh g'awˬ zuhꞈ e ve huiˍ jaˇ mehˍ k'oˆ htoˇ, kaˇ e kaˇ ma te k'o le chi teˇ ceuˬ yaꞈ nyi kaꞈ k'awꞈ hpawnˬ daꞈ e a ve Yaꞈ nyi kaꞈ hpawnˬ daꞈ e a ve a lo. Laiˉ g'aˇ, yaꞈ nyi kaꞈ aˉ mawˬ k'oˆ laˇ ve le, awˬ baˆ te teh a ve, awˬ baˆ te teh a ve yaꞈ nyi maˇ mawˬ k'oˆ laˇ ve maˇ mawˬ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o awˬ baˆ te teh a ve shehˍ ma maˇ chehˇ a ve, awˬ hkawˇ cehˬ tawˆ ve naˉ yaꞈ puiˉ haˉ awˬ haˉ k'awꞈ la ve te a ve yoˬ. Yaˇ kaꞈ hkawꞈ naˍ riˍ htaˇ e liˇ yawꞈ yaˇ geh awˬ gaˬ ve k'oˆ ma yaꞈ puiˉ e. Hkawꞈ naˍ riˍ kaꞈ tcuhˉ hpaˇ awˬ lawn hkawꞈ naˍ riˍ ceh kaꞈ maˇ heˆ. Aˉ hk'aw k'awꞈ gaˬ la htaˇ ve aˬ, a lo le. Aˉ hk'aw k'awꞈ gaˬ la htaˇ ve awˬ suhˍ naˍ riˍ kaꞈ hpaˇ awˬ lawn mehˍ le yaꞈ puiˉ haˉ. Laiˉ g'aˇ sa taˇ hpaw nyi a k'o, chi hk'aw ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh iˉ kaˆ htuꞈ jaˇ lawˬ le. Laiˉ จังหวัด gaˬ awˬ mehˍ iˉ kaˆ g'aˇ hteꞈ htuꞈ ve. Laiˉ g'aˇ k'awꞈ na laˇ ve awˬ le. A ma k'oˆ le, เงิน oˇ ve รัฐบาล hpu teˇ meunˍ baꞈ piˇ laˇ k'oˆ ve, baꞈ hk'oˆ co maˇ cawˬ ve hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le k'oˆ leh na loꞈ la ve kaꞈ cawˬ e maˇ heˆ. Sa taˇ lawˬ na mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ sa taˇ laiˉ law cawˬ mehˍ. Le sa taˇ laiˉ law yuˬ veu laˇ ve mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ kaꞈ a tcuhˉ g'a ga pehˍ piˇ a laˇ le. A tcuhˉ g'a ga pehˍ piˇ a laˇ mehˍ awˬ chawˇ awˬ paˆ kaꞈ. Teˇ g'aˇ te like, teˇ g'aˇ te share, teˇ g'aˇ te comment le กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Gaˬ la peuˬ k'o, gaˬ la-oˬ k'oˆ leh le awˬ hkawˇ shaˉ kaꞈ tcuhˉ kaˇ laˇ mehˍ. Teˇ hpaˍ law k'o, กดติดตาม maˇ te a ve htaꞈ pa taw le, tawˍ behˇ leh behˇ leh yawˬ chehˇ kaꞈ yawˇ hui maˇ kaˇ law k'oˆ ma. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, maˇ mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ, a tcuhˉ g'a ga chehˇ piˇ a laˇ le awˬ bon te leh a tcuhˉ g'a ga chehˇ piˇ a laˇ. Maˇ mawˬ ceˇ, maˇ mawˬ ceˇ. Hello. Ok, ok. Ngaˬ tawˇ pawˇ chehˇ ve teˇ hkui le. Maˇ paoˇ maˇ hpehꞈ le, sa taˇ paoˇ paˍ te a ve aˬ. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ na g'a tuˬ awˬ pon le hk'a dehꞈ g'a hto ve. Awˬ lawn k'o teˇ hpaˍ law k'o, maˇ na g'a ve htaꞈ pa taw le hk'aˬ hk'e te tuˬ naˍ, dawˇ k'o le dawˇ haꞈ dawˇ hkiˉ chehˇ ve. Hk'e k'o, sa taˇ paoˇ paˍ leh le hk'a dehꞈ g'a paoˇ ve yoˬ le, taˇ paoˇ k'oˆ ve awˬ maˇ hpehꞈ mehˍ le. Teˇ hpaˍ law k'o, hpu cawˬ ve chaw law k'o, hk'e ceh ve naˉ le, yaꞈ hk'aˇ hpu maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, teˇ meunˍ baꞈ kaꞈ g'a jaˇ-oˬ ve mehˍ le, g'a jaˇ-oˬ ve. Cawˬ ve chaw leh maˇ cawˬ ve chaw chi awˬ peu daꞈ ve yoˬ le. Teˇ hpaˍ k'o, cawˬ ve htaꞈ pa taw hpu teˇ meuˍ paˍ k'o, a hk'e le hk'e ceh dawˇ ve naˉ le. Maˇ shuˍ daꞈ le, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ kaꞈ, hk'e k'o, sa taˇ paoˉ shehˍ ma hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, cuˇ caˇ leh hk'a dehꞈ paoˉ laˇ tuˬ yoˬ. Taˇ dawˇ haꞈ le. Sa taˇ yuˬ taˆ maˇ peuˬ laˇ heˆ leh teˇ hkui sheˍ mehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Sa taˇ yuˬ taˆ laˇ chehˇ ve mehˍ, sa taˇ. A lo, tcuhˬ hk'awꞈ mehˍ, iˉ kaˆ hk'e taw taw uiˍ ve k'oˆ ma, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ ceh tiˉ maˇ heˆ mehˍ le, nuˇ awˬ Laˇ mvuhˇmiˬ paˇ awˬ, Laˇ mvuhˇmiˬ paˇ awˬ kaꞈ nuˇ awˬ casino le, bawˬ casino teˇ taw hpawˇ, nuˇ awˬ, a ma k'oˆ le, baˇ naˍ ma naˍ k'oˆ k'oˆ ma nuˇ kaꞈ meh a pa caˬ lonˉ chehˇ kuiˬ, awˬ paˇ awˬ ve k'oˆ ma le, a ma naˍ hk'aˆ k'oˆ k'oˆ ma nuˇ kaꞈ meh, awˬ meh kaꞈ maˇ tawˇ g'a le, uˉ nawꞈ neh chehˇ g'a kanˉ maˇ te-oˬ law. A ma naˍ hk'aˆ k'oˆ k'oˆ ma nuˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ le, บ้านบ่อทราย k'oˆ le, บ่อทราย le, nuˇ kaꞈ kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ ve ceˇ le, iˉ kaˆ htuꞈ ve ceˇ mehˍ. Nuˇ paˇ awˬ kaꞈ Htaiˇ miˬguiˬ paˇ awˬ ceh tiˉ maˇ heˆ, maˇ mvuhˇmiˬ paˇ awˬ kaꞈ ceˇ, a lo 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 hk'aoˍ hk'aoˍ kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ ve, iˉ kaˆ htuꞈ jaˇ, iˉ kaˆ htuꞈ jaˇ. Tcuhˬ hk'awꞈ hk'e le chaw kaꞈ a mawˬ jaw le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ gaˬ la awˬ lawn k'o, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ sheˍ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ, tcuhˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ chi awˬ le, mvuhˇ yeˬ chi hk'e maˇ te laˬ htaˇ kaꞈ peuˬ laˬ htaˇ mvuhˇ cha tsuhˆ leh haw jaˇ htaˇ kaꞈ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ sa taˇ piˇ laˇ-oˬ ve le. Tcuhˬ hk'awꞈ paˇ awˬ chi awˬ, mvuhˇ yeˬ g'a laˬ k'o laˬ jaˇ k'oˆ a ve yoˬ le, iˉ kaˆ htuꞈ la k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ awˬ sa taˇ piˇ laˇ-oˬ ve naˉ, sa taˇ hk'a dehꞈ piˇ laˇ-oˬ ve le, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ. Hk'e k'o, mvuhˇ cha tsuhˆ leh haw jaˇ ve hk'a shuˍ le, haw jaˇ ve hk'a shuˍ le, mvuhˇ yeˬ g'a k'awꞈ laˬ laˇ k'o kaꞈ oˇ hk'e k'ai tuˬ k'oˆ a ve yoˬ le. Hk'e k'o, hpehꞈ la chehˇ-oˬ mehˍ le, hpehꞈ la chehˇ-oˬ. Mvuhˇ yeˬ g'a k'awꞈ laˬ k'o kaꞈ laˬ jaˇ le, iˉ kaˆ htuꞈ ve aꞈ faˍ k'oˆ ve naˉ le, g'a k'awꞈ haw k'o haw jaˇ le, peuˬ laˇ htaˇ po htoˇ haw ve k'o, po htoˇ haw leh chaw kaꞈ haw suh ve k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, haw jaˇ e ve aꞈ, chaw kaꞈ haw jaˇ leh suh ve aꞈ. Tcuhˬ hk'awꞈ hk'e le chaw kaꞈ a mawˬ jaw le, aˬ ma kaꞈ g'a hpehꞈ law k'o hpehꞈ jaˇ leuˉ jaˇ ve chaw yaˇ hkanˍ maˇ g'a lawꞈ lawꞈ hpehꞈ ve k'oˆ ma. Le aˬ mvuhˇ kaˆ htaˇ law k'o kaꞈ k'awꞈ kaˆ jaˇ leuˉ jaˇ naˍ kaꞈ maˇ suh mehˍ le. Tcuhˬ hk'awꞈ paˇ-oˬ leh le, cawˇ lawꞈ kuiˬ lawꞈ ve aꞈ tcuhˉ caꞈ ca maˇ g'a-oˬ law le, teˇ ceuˬ le le kaꞈ awˬ peuˬ awˬ leuˉ teˇ k'ai ve naˉ. Awˬ peuˬ awˬ leuˉ YouTube paˇ awˬ kaꞈ 3 ha g'aˇ hpaˇ gaˬ laˇ-oˬ law, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve YouTube paˇ awˬ kaꞈ, yaꞈ puiˉ mehˍ vaiˇ jaˇ neˬ YouTube paˇ awˬ kaꞈ awˬ g'aˇ g'a jaˇ mehˍ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ YouTube paˇ awˬ kaꞈ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, le awˬ g'aˇ g'a jaˇ mehˍ. Sa taˇ laiˉ law cawˬ ve mehˍ le, aˉ meh aˉ kaꞈ maˇ g'a taˆ la leh awˬ yaꞈ puiˉ haˉ awˬ paoˉ tuˬ ve sa taˇ kaꞈ cawˬ maˇ mehˍ. Hk'e te leh aˉ hk'awꞈ kaꞈ meuˇ a maˇ gaˬ la laˇ ve htaꞈ pa taw le, meuˇ a maˇ gaˬ la laˇ ve htaꞈ pa taw, sa taˇ yuˬ taˆ maˇ peuˬ heˆ ve yoˬ le. Hk'e k'o yeunˇ hkanˍ leh le teˇ hkui le a ciˉ law a laˇ sheˍ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ yeunˇ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo le a ciˉ law a laˇ sheˍ. G'a kaˇ g'a mawˬ ve law k'o taˇ luˇ piˇ naˉ le, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ tuˬ ve aꞈ. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ mehˍ le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Nawˬ hui กดไลค์ กดแชร์ te laˇ ve chi lehˬ le, ngaˬ hui Laˇ hu awˬ pon yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le ngaˬ awˬ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ le, ngaˬ ve g'aˇ hpfuhˇ hpehꞈ ve naˉ. Nawˬ hui awˬ g'aˇ piˇ laˇ law k'o le, ngaˬ awˬ pon chaw ceuˬ awˬ pon kanˉ te ve awˬ hk'aw lo g'aˇ hpfuhˇ hpehꞈ ve mehˍ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ gaˬ la peuˬ k'o le, a ciˉ กดไลค์ กดแชร์ laˇ sheˍ mehˍ. Gaˬ la-oˬ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ heˆ teˇ yaꞈ yaꞈ feu taˇ laˇ le, awˬ heˆ teˇ yaꞈ yaꞈ nyiˇ yaꞈ shehˆ yaꞈ kaꞈ hpehꞈ-aw naˉ. Gaˬ la-oˬ mehˍ k'oˆ leh le, le, YouTube paˇ awˬ kaꞈ a ciˉ comment na laˇ mehˍ, kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ shehˆ ha g'aˇ hpaˆ taˆ la ve chaw, liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ ve awˬ shehˆ g'aˇ ceh tiˉ mawˬ mehˍ. Le นายอ แสลงวิทยา ล่อซาง le อริชา ชีวิตที่เราชอบ le kaˇ daꞈ a ceˇ le awˬ viˉ ma, awˬ viˉ paˍ นายจะลอ caꞈ daꞈ k'oˆ leh le, kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ leh awˬ ha lehˬ dawˇ sha chehˇ-aw ceˇ mehˍ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Caꞈ law, caꞈ daꞈ k'oˆ leh le. Meuꞈ keu suhˍ ehˉ kaꞈ piˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Meuꞈ keu suhˍ ehˉ piˇ law k'o, hpu baꞈ lehˉ g'a ve le. Meuꞈ keu suhˍ ehˉ piˇ laˇ k'o, loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le chaw paˇ oˇ paˇ ve a tcuhˉ chehˇ piˇ a haꞈ. Nawˬ hui kaꞈ a tcuhˉ g'a ga chehˇ piˇ a laˇ. Teˇ hpaˍ law k'o, ca maˇ mawˬ ceˇ k'oˆ ma. Yaꞈ puiˉ haˉ sa taˇ yuˬ veu laˇ ve laiˉ law cawˬ mehˍ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ pon awˬ bon cawˬ ve sa taˇ diˇ diˇ yoˬ le. Hk'e te leh, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ leh sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'a kaˇ ve law k'o le, chi ma ma maˇ g'a dawˇ maˇ naˉ. Hk'e k'o, loꞈ la leh g'a kaˇ g'a mawˬ ve law k'o, g'aꞈ ca leh le, ca maˇ mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo, a tcuhˉ g'a ga กดไลค์ กดแชร์ piˇ a heꞈ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le, awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ hpaˍ k'o loꞈ la leh g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le le kaꞈ k'awꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ leh kaꞈ, awˬ g'aˇ kaꞈ k'awꞈ piˇ laˇ ve, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ le. Hk'e k'o, haiˉ Laˇ hu yaˇ hpawˇ kaꞈ chi teˇ hkui hiˉ ha leh hkawꞈ chi hkawꞈ g'a chehˇ a lawˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Laꞈ naw peuˬ ehˉ maˇ k'o nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ kaꞈ tuˉ awˬ ha te leh suhˉ viˉ mawꞈ nehˉ suhˍ viˉ ehˉ teˇ hpaˍ feu taˆ laˇ chehˇ ve, awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ. YouTube hpawˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ liꞈ kaꞈ tcuhˉ bvuhꞈ taˆ nyi le a heˆ leh, hk'aˬ hk'e piˇ le naˍ, liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ kaꞈ awˬ moˍ k'oˆ ma le. Awˬ ha 23 g'aˇ gaˬ la mawˬ le, gaˬ la ve law k'o, OK, teˇ pawˆ lehˬ k'ai laˇ yoˬ mehˍ. Caꞈ hkui naˍ maˇ keu-oˬ leh teˇ pawˆ htiˍ tuˉ a laˇ yoˬ mehˍ le. Caꞈ hkui naˍ maˇ keu-oˬ leh naˉ, teˇ pawˆ lehˬ htiˍ tuˉ a laˇ yoˬ mehˍ le. K'ai tuˬ naˉ sawˉ laꞈ sheh yuˬ leh htiˍ tuˉ a laˇ yoˬ. OK, taˍ yoˬ le teˇ pawˆ lehˬ. Awˬ bon daꞈ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh, chaw paˉ oˇ paˉ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh awˬ hkawˇ g'a k'awꞈ kaˇ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˉ lawˉ peu lehˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˇ leh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ha lehˬ dawˇ sha chehˇ-aw laˇ. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ mvuhˇmiˬ hpawˇ ve sa taˇ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ mehˍ le awˬ lawn k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ laiˉ hpawˇ awˬ lawn k'o, le laꞈ tcuh laꞈ haˉ hpehꞈ tawˆ la chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ gaˬ la ve htaꞈ pa taw, luˬ ve siˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ g'a hkanˍ k'ai chehˇ ve kaꞈ maˇ jaˇ law mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chaw paˉ oˇ paˉ lo chehˇ taˍ ve kaꞈ le chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ lehˬ sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawˉ peu chi hk'e shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ leh kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le chi teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ kaꞈ cawˬ maˇ heˆ law mehˍ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ le hk'a dehꞈ gu heh leh faꞈ mehˍ le laꞈ tcuh laꞈ haˉ hpehꞈ tawˆ la ve iˉ kaˆ luˇ loꞈ la iˉ kaˆ htuꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo lehˬ yaꞈ nyi kaꞈ le suhˉ peuˬ ngaˇ nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ le. Aˉ meh haˉ htaˇ k'o suhˉ peuˬ awˇ nyi naˉ le. Yaꞈ puiˉ tuˉ k'o suhˉ peuˬ ngaˇ nyi gaˬ-oˬ mehˍ le. Naˍ liꞈ awˬ yanˇ awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ kaꞈ ponˬ k'ai ve vaiˇ jaˇ. Hk'e te leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ hiˉ ha pa awˇ guˇ ha pa awˬ hk'aw lo le yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ 23 nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Hk'e te leh awˬ cawˬ hk'awꞈ htawˇ kaꞈ 2024 hk'awꞈ lawˇ hk'awꞈ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ haˉ le le suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh suhˉ peuˬ ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ loꞈ la leh g'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ ve law k'o le awˬ chawˇ paˆ htaꞈ pehˬ piˇ hpehꞈ ve yoˬ. Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ hpawˇ chi teˇ hkui awˬ tcuhˇ tcuhˇ ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Peuˬ aˉ leh kaꞈ nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o le YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve naˉ le, nyiˇ hpawˇ teˇ geh awˬ tcuhˉ tcuhˉ-e ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ, loꞈ la leh g'a kaˇ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hpawˇ sha hpawˇ cawˬ k'o, uˉ hpawˇ hpawˇ na leh, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment te leh awˬ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Lehˬ le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ le sa taˇ teˇ hpaˍ nawˬ hui geh awˬ gaˬ la tuˬ awˬ pon naˉ taˇ luˇ piˇ mehˍ le. Facebook fan page hpawˇ maˇ k'oˆ, YouTube hpawˇ kaꞈ กดติดตาม le awˬ bon te leh le g'a ga กด laˇ sheˍ le. Nawˬ hui leh กดติดตาม laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, laꞈ tcuh laꞈ haˉ ve sa taˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ ไลฟ์สด a laˇ k'o nawˬ hui geh awˬ teˇ pawˆ tiˉ gaˬ la ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve le sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ taˇ zuhꞈ e sheˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ bon cawˬ ve sa taˇ kaꞈ laiˉ law cawˬ taˍ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, loꞈ la leh le g'a kaˇ ve law k'o, kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ le awˬ bon te leh, a ciˉ liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ mehˍ le. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ ve law k'o, teˇ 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 k'oˆ ve naˉ le, a ciˉ bvuhꞈ taˆ laˇ le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ kaˇ maˇ mawˬ ve law k'o, nyi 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 naˉ le. Hk'e te leh, yaꞈ puiˉ nawˬ hui geh lo mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve law k'o, sehˆ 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 le, maˇ laˬ ve law k'o, awˬ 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 le. Hk'e te leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ha lehˬ dawˇ sha chehˇ ve law k'o, le, ngaˬ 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 le, ha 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 k'oˆ ve, ka naˉ mehˆ ngaˬ bvuhꞈ taˆ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ chehˇ ve law k'o le, laꞈ tsuhꞈ peuˬ feu taˆ a laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Laꞈ tsuhꞈ peuˬ le feu taˆ a laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Htaiˇ hkawˇ law k'o กดไลค์ k'oˆ ve naˉ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ law k'o laꞈ tsuhꞈ peuˬ k'oˆ ve naˉ, laꞈ naw peuˬ le feu taˆ a laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ, yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ k'oˆ k'ai peuˬ ve hk'a shuˍ le, sa taˇ teˇ hpaˍ laiˉ law yuˬ veu laˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ teˇ geh le chaw paˇ oˇ paˇ ve sa taˇ, nawˬ hui geh awˬ ve le sa taˇ awˬ tcuhˉ tcuhˉ ve kaꞈ feu taˆ leh teˇ geh yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ le ngaˬ hui awˉ lawˉ peu te law teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ sa taˇ piˇ laˇ taˍ ve lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ maˇ peuˇ heˆ ceˇ mehˍ. Gu hehˇ leh faˍ taˍ k'oˆ ve law le, เชียงใหม่ เชียงราย leh แม่ฮ่องสอน hpawˇ mvuhˇ yeˬ tehˆ g'a taˍ ve aꞈ nyi a nyi k'o, nyiˇ ehˍ lawˇ ehˍ hpehꞈ ve ceˇ le. Hk'e k'o mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ jaˇ heˆ ve naˉ le, จังหวัดแม่ฮ่องสอน จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดเชียงราย chi awˬ hk'aw lo le mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ sheˍ ceˇ, mvuhˇ yeˬ maˇ puiˇ heˆ law mehˍ. Hk'e k'o, กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ k'oˆ ve 25 nyi hk'a gaˬ ceˇ le, gu hehˇ leh faˍ k'oˆ ve yoˬ. Leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ chi teˇ hkui iˉ kaˆ htuꞈ leh luˬ ve seˆ ve g'a hpuˇ chehˇ ve kaꞈ laiˉ จังหวัด yoˬ. Aˬ teˇ hkui teˇ kaˬ peuˬ teˇ kaˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le hto maˍ laˇ k'ai tuˬ yoˬ. Hk'e te leh le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ k'awꞈ gu hehˇ leh faˍ taˍ cawˇ heˆ ve naˉ le, 24 nyi taˍ leh 30 nyi, hiˉ ha pa awˇ guˇ ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo 43 จังหวัด awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ laˇ ve law k'o le, iˉ kaˆ luˇ luꞈ la leh iˉ kaˆ htuꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ gu hehˇ leh faˍ taˍ ceˇ mehˍ. 24 nyi taˍ leh le, 24 nyi taˍ leh 30 nyi le ha pa peuˬ laˇ hpawˇ hk'a gaˬ naˉ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo 43 จังหวัด leh sa taˇ hpawˇ haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo le gu hehˇ gu faˍ taˍ heˆ k'oˆ ve law mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ tuˬ sheˍ ceˇ awˬ na hpawˇ iˉ kaˆ htuꞈ aˉ k'o le awˬ hawˉ hpawˇ k'awꞈ yaꞈ e tuˬ yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui g'a gu hehˇ g'a gu faˍ cawˇ ve lehˬ le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tzuhˬ teˇ taw hpawˇ yoˬ mehˍ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ เชียงราย hpawˇ te aˉ leh le mvuhˇ awˬ พะเยา hpawˇ te leh จังหวัดน่าน te aˉ k'o mvuhˇ awˬ จังหวัดสุโขทัย hpawˇ yaꞈ e leh Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tzuhˬ teˇ taw le k'awꞈ yaꞈ e tuˬ yoˬ ceˇ. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ ve iˉ kaˆ mvuhˇ hawˉ k'awꞈ yaꞈ e ve naˉ. Hk'e k'o awˬ hawˉ hpawˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ gu hehˇ leh faˍ k'oˆ ve yoˬ le. 24 nyi taˍ leh 30 nyi, hiˉ ha pa awˇ guˇ ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo hk'e k'o k'awꞈ nyi shaˍ le yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve le k'oˆ k'o le, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ heˆ law mehˍ. Teˇ kaꞈ teˇ ti law k'o kaꞈ le, mvuhˇ yeˬ teˇ hpaˍ 70% taˍ leh 80% hk'a gaˬ kaꞈ behˬ hoˆ taˍ ve ceˇ. Ngaˬ hui Ceˇ maiˍ venˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo teˇ nyi le le mvuhˇ yeˬ laˬ ve le. Hk'e te leh mvuhˇ yeˬ chi kaꞈ laˬ leh kaꞈ laˬ kaꞈ laˬ duiˬ ve k'oˆ ma peuˬ leh, aˉ ve suhˉ peuˬ nyiˇ nyi shehˆ nyi htaˇ law k'o le, taˇ vaˇ taˇ vaˇ kaꞈ g'awˬ laˬ leh mvuhˇ hpeuꞈ e ve yoˬ. Hk'e k'o, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, chi teˇ hkui laiˉ caˇ vaꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ heˆ law mehˍ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ behˬ hoˆ taˍ ve lehˬ, 100 ve aꞈ 70% ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ ve awˬ ti จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำปาง พะเยา แพร่ น่าน ตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก leh จังหวัดเพชรบูรณ์ hpawˇ hk'a gaˬ ceˇ. Gu heh leh faꞈ k'oˆ ve yoˬ. Peuˬ aˉ leh kaꞈ le, Htaiˇ miˬguiˬ ภาคอีสาน teˇ taw hpawˇ kaꞈ 100 ve aꞈ 60% ceˇ mehˍ le. Teˇ kaꞈ teˇ ti mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Peuˬ aˉ leh kaꞈ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw 40%, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ 60%, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw le 60% taˍ leh 70% leh กรุงเทพ hpawˇ kaꞈ 60% hk'e mvuhˇ yeˬ behˬ hoˆ taˍ ve ceˇ mehˍ le chaw. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui piˇ laˇ taˍ ve sa taˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi le 23 nyi taˍ leh 25 nyi hiˉ ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo lehˬ, mvuhˇ yeˬ teˇ diˬ lonˉ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ meuˆ loꞈ la leh, Laˇ mvuhˇmiˬ paˇ awˬ kaꞈ loꞈ e leh, Vietnam mvuhˇmiˬ hpawˇ kaꞈ k'ai taˍ ve ceˇ. Hk'e te leh, Manˇ mvuhˇmiˬ paˇ awˬ kaꞈ huiˍ e taˍ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ, Manˇ mvuhˇmiˬ le, Laˇ mvuhˇmiˬ, Vietnam mvuhˇmiˬ kaꞈ le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo teˇ kaꞈ teˇ ti lehˬ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o gu heh leh faꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ mvuhˇ yeˬ g'a laˬ k'o laˬ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ pa taw le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ sa taˇ hpawnˬ haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo le, chaw paˉ oˇ paˉ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui kaˇ leh awˬ neˉ hui kaꞈ gu heh gu faˍ g'a tuˬ awˬ pon le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ chi teˇ ceuˬ sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hpawnˬ haꞈ yuˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh iˉ kaˆ lonˉ yaꞈ la ve htaꞈ pa taw coˬ kaꞈ le, lonˉ cheˆ ve k'o nyi nyi sheˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ awˬ kawˆ jaˇ le. Chi teˇ hkui kaˇ yehˉ tuˉ k'o k'ai gaˬ la awˬ ceˇ awˬ lawn k'o shu taˍ yuˬ leh le, chaw paˉ oˇ paˉ awˬ yaꞈ k'aw k'ai gaˬ tuˬ awˬ pon naˉ chiˇ nehˉ teh awˬ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui tuˉ k'o le k'ai gaˬ la awˬ ceˇ yaꞈ nyi leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ te paˍ shu taˍ yuˬ leh chiˇ nehˉ leh le, chaw paˉ oˇ paˉ awˬ hpaˍ k'ai g'a tuˬ awˬ pon naˉ le, yaꞈ nyi te g'a awˬ ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ kaˇ lonˉ teˇ hpaˍ law k'o k'ai maˇ gaˬ heˆ ceˇ le. Hk'e k'o chaw nuˇ awˬ le พะเยา te leh mvuhˇ จังหวัดน่าน hpawˇ yaꞈ e ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ ceˇ mehˍ le, iˉ kaˆ lonˉ yaꞈ la leh iˉ kaˆ htuꞈ ve htaꞈ pa taw le luˬ ve seˆ ve kaꞈ g'a hpuˇ leh le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ shu aꞈ kehˉ jaˇ jaˇ ve chaw shehˆ จังหวัด law mehˍ le, iˉ kaˆ htuꞈ leh jaˇ jaˇ ve awˇ จังหวัด law le, shehˆ จังหวัด maˇ heˆ, awˇ จังหวัด le. Awˬ lawn teˇ kaꞈ จังหวัดเชียงราย hpawˇ le, a tcuhˉ jaˇ jaˇ ve awˬ อำเภอเวียงแก่น hpawˇ law mehˍ le, nuˇ hpawˇ jaˇ jaˇ ve yoˬ. Peuˬ aˉ leh kaꞈ le พะเยา hpawˇ le, k'awꞈ te aˉ leh kaꞈ จังหวัดน่าน hpawˇ chi teˇ hkui jaˇ jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'awꞈ te leh le จังหวัดภูเก็ต awˬ hk'aw lo kaꞈ chi teˇ hkui mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh le iˉ kaˆ htuꞈ leh luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a biˇ g'a hpuˇ g'a hkanˍ chehˇ ve yoˬ mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le awˉ lawˉ teˇ hpawˇ ngaˬ hui teˇ geh nyi k'ai gaˇ ve awˬ le chaw nuˇ awˬ le อำเภอเวียงแก่น hpawˇ naˉ le จังหวัดเชียงราย hpawˇ nuˇ awˬ kaˇ yaꞈ k'aw ภูชี้ฟ้า taˆ e kuiˬ hpawˇ ceˇ k'oˆ ma, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw le yaꞈ k'aw kaꞈ miˬ piꞈ leh miˬ paˆ ve htaꞈ pa taw k'e k'e laˬ laˬ kaꞈ maˇ gaˬ ceˇ le. Chi teˇ ceuˬ lehˬ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ guˇ e ve teˇ hpaˍ le jehˇ a heˆ mehˍ. Awˬ lawn k'o mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw le miˬ haˍ kuiˬ awˬ ti law k'o kaꞈ miˬ paˆ ci la leh le chaw aꞈ kaꞈ miˬ paˆ tiꞈ pehˍ ve yoˬ le. Aˬ teˇ hkui sa taˇ teˇ hpaˍ teˇ law peuˬ teˇ law tawˆ la tuˬ yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o chi awˬ nuˇ อำเภอเวียงแก่น hpawˇ ve ceˇ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ nuˇ hpawˇ yaꞈ k'aw miˬ paˆ keu ve htaꞈ pa taw k'e k'e laˬ laˬ maˇ gaˬ sheˍ tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ te paˍ kaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e kaˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui sa taˇ hpawˇ nyi ve law k'o, Nuˉ le จังหวัดเชียงราย hpawˇ kaꞈ chi hk'awꞈ paˉ awˬ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw iˉ kaˆ htuꞈ ve naˉ le, iˉ kaˆ htuꞈ ve, luˬ ve seˆ ve le, g'a hpfuhˇ maˇ jaˇ lawˬ le, luˬ ve seˆ ve g'a hpfuhˇ k'ai taˍ ve le maˇ jaˇ lawˬ mehˍ le. จังหวัดเชียงราย hpawˇ kaꞈ hk'e k'o nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ 16 nyi taˍ leh 22 nyi awˬ hk'aw lo le hiˉ ha pa chi awˬ hk'aw lo laꞈ tcuh laꞈ haˉ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ faˍ hpawˇ kanˉ te paˍ awˬ moˍ naˉ le yawˇ hui sa taˇ piˇ laˇ taˍ ve hk'a suhˍ ngaˬ hui nyi ve law k'o, จังหวัดเชียงราย hpawˇ le mvuhˇ yeˬ laˬ leh iˉ kaˆ lonˉ loꞈ la leh iˉ kaˆ htuꞈ ve 11 อำเภอ 33 ตำบล 265 hk'aˆ le, yehˬ k'a law k'o 5615 yehˬ k'a ceˇ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le เชียงราย hpawˇ kaꞈ chaw kaꞈ iˉ kaˆ lonˉ tsuhˇ veu ve leh le chaw kaꞈ suh ve sa taˇ kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui shu aꞈ kehˉ jaˇ jaˇ ve lehˬ le อำเภอเทิง le hkawꞈ ตำบล le 89 hk'aˆ ceˇ. Chi teˇ hkui yehˬ k'a hk'aˬ nyiˇ yehˬ iˉ kaˆ htuꞈ leh luˬ ve seˆ ve g'a hpfuhˇ a ve caˇ laˇ teˇ hpaˍ g'awˆ maˇ peuˬ heꞈ ceˇ le. K'awꞈ puiˉ aˉ leh kaꞈ le ป่าแดด hpawˇ kaꞈ ceˇ le อำเภอเวียงแก่น kaꞈ le jaˇ lawˬ mehˍ le awˇ ตำบล 46 hk'aˆ ceˇ le อำเภอเวียงแก่น hpawˇ 2378 yehˬ k'a ceˇ mehˍ le iˉ kaˆ htuꞈ leh luˬ ve seˆ ve g'a hpfuhˇ ve. Puiˉ aˉ leh kaꞈ อำเภอขุนตาล ceˇ mehˍ le 3 ตำบล 34 hk'aˆ le 1500 yehˬ k'a ceˇ. Hk'e te leh เชียงของ hpawˇ law k'o kaꞈ le 1 ตำบล 31 hk'aˆ ceˇ mehˍ le พญาเม็งราย เวียงชัย เชียงแสน le แม่แซ awˬ kaꞈ 2 ตำบล le awˇ hk'aˆ ceˇ le แม่เจ้า kaꞈ 1 ตำบล 2 hk'aˆ ceˇ mehˍ le เวียงป่าเป้า kaꞈ 1 ตำบล leh 2 hk'aˆ ceˇ le chi kaꞈ nuˇ awˬ le เชียงราย hpawˇ 16 nyi taˍ leh 22 nyi hiˉ ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ leh iˉ kaˆ htuꞈ ve htaꞈ pa taw luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpfuhˇ k'ai taˍ ve le caˇ laˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi ve awˬ จังหวัดเชียงราย hpawˇ ve sa taˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh เชียงราย awˬ dawꞈ daꞈ ve le แม่แซ awˬ kaꞈ chi teˇ hkui iˉ kaˆ htuꞈ ve ceˇ taˍ chi liˇ paˇ awˬ kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ ve le แม่แซ awˬ lawn k'o chi hk'awꞈ paˇ awˬ awˇ pawˆ gaˬ awˬ ceˇ k'oˆ ma mvuhˇ yeˬ laˬ leh iˉ kaˆ htuꞈ ve le awˇ pawˆ gaˬ awˬ ceˇ. Mawˇ hawˇ caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ ha k'aˉ jaˇ le. Teˇ hpaˍ law k'o hkuˇ nyu มือสอง yuˬ leh hawˇ ve ceˇ k'oˆ ma le hpu cawˬ ve hk'a peu-eˬ mawˇ g'awˬ vuiˬ leh le ไลฟ์สด te leh hawˇ a dawˇ ve ceˇ. Poˬ htoˇ mvuhˇ yeˬ laˬ leh iˉ kaˆ lonˉ loꞈ la leh iˉ kaˆ htuꞈ a laˇ ve htaꞈ pa taw le hkuˇ nyu naˉ le มือสอง 500 ceh iˉ kaˆ lonˉ tsuhˇ vuiˬ peuˬ ve ceˇ le. A loˍ ha k'aˉ jaˇ le a shu kaꞈ g'a caˇ g'a dawˬ gaˇ ve htaꞈ pa taw awˬ puiˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ vuiˬ leh le te a ve kaꞈ iˉ kaˆ lonˉ loꞈ la iˉ kaˆ htuꞈ ve htaꞈ pa taw hk'a peu-eˬ iˉ kaˆ lonˉ tsuhˇ k'ai peuˬ ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'awꞈ te leh le nuˇ awˬ taˍ chi liˇ paˇ awˬ maˇ mvuhˇ miˬ paˇ awˬ kaꞈ nyi a nyi sheˍ le iˉ kaˆ g'awˬ htuꞈ ve le chi hk'awꞈ kaꞈ iˉ kaˆ kaꞈ g'awˬ lonˉ loꞈ la leh teˇ hpaˍ law k'o mawˇ g'awˆ gu maˇ taˆ e ve law k'o kaꞈ iˉ kaˆ lonˉ loꞈ la leh nehˆ e leh le luˬ ve seˆ ve g'a hpfuhˇ ve yoˬ le. K'awꞈ te aˉ leh kaꞈ le nuˇ awˬ Laˇ mvuhˇ miˬ paˇ awˬ kaꞈ le nuˇ เชียงแสน hpawˇ เชียงของ hpawˇ naˉ เชียงแสน hpawˇ iˉ kaˆ lawˬ naˍ hkawˇ g'uiˬ lonˉ le iˉ kaˆ kaꞈ uiˍ jaˇ ceˇ mehˍ le. Nuˇ awˬ Laˇ mvuhˇ miˬ paˇ awˬ cawˇ maꞈ tehꞈ te kuiˬ casino cawˇ paˇ awˬ kaꞈ iˉ kaˆ g'awˬ htuꞈ leh บ้านห้วยทราย k'oˆ ve le. Nuˇ awˬ Laˇ mvuhˇ miˬ paˇ awˬ kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ ve ceˇ le luˬ ve seˆ ve g'a hpfuhˇ maˇ jaˇ law mehˍ. Awˉ k'aꞈ nyuˇ le g'aˆ teˇ hpaˍ kaꞈ iˉ kaˆ lonˉ tsuhˇ vuiˬ ve hk'a biˇ yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o mawꞈ htawꞈ kaˇ kaꞈ iˉ kaˆ g'awˬ htuꞈ leh le chi hk'e ceh tawˆ a ve mehˍ le ha k'aˉ jaˇ le Laˇ mvuhˇ miˬ paˇ awˬ kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ leh luˬ ve seˆ ve g'a hpfuhˇ maˇ jaˇ law le. Hk'e k'o k'awꞈ nyi k'ai shaˍ le. Hk'e k'o chi ve kaꞈ teˇ hkui sheˍ mehˍ le chi awˬ เชียงราย hpawˇ naˉ le เชียงราย hpawˇ awˬ pon law le iˉ kaˆ htuꞈ ve le เชียงราย hpawˇ ve. Hk'e k'o ngaˬ hui k'awꞈ nyi gaˇ heꞈ ve lehˬ le mvuhˇ awˬ naˉ จังหวัดพะเยา hpawˇ yoˬ le. Teˇ hkui ngaˬ hui จังหวัดพะเยา hpawˇ k'awꞈ nyi a shaˍ le. พะเยา hpawˇ kaꞈ poˬ htoˇ iˉ kaˆ g'awˬ lonˉ loꞈ la leh iˉ kaˆ htuꞈ ve luˬ ve seˆ ve g'a hpfuhˇ maˇ jaˇ law mehˍ le. จังหวัดพะเยา hpawˇ kaꞈ teˇ hkui sheˍ mehˍ le. Laiˉ kaꞈ te k'o ngaˬ yaꞈ puiˉ hk'aoˍ kaꞈ yuˬ taˆ maˇ jaˇ leh naˉ le. Hk'e k'o nyi ma gawˬ lehˬ ve awˬ hk'aw lo a yehˇ yehˇ na k'ai a le, a yehˇ yehˇ na k'ai leh nawˬ hui kaꞈ g'a ga laˇ mehˍ le. Ngaˬ geh awˬ le yaꞈ puiˉ aˉ chi sa taˇ kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ ve htaꞈ pa taw naˉ. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le mvuhˇ awˬ จังหวัดพะเยา hpawˇ kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ leh luˬ ve seˆ ve kaꞈ g'a hpfuhˇ maˇ jaˇ ve yoˬ le. พะเยา hpawˇ kaꞈ naˉ le, chi teˇ hkui พะเยา toˆ k'o a ciˉ hkeh la awˬ lawn le. Hk'e te leh k'awꞈ jaˇ jaˇ e ve chaw le, mvuhˇ awˬ จังหวัดน่าน hpawˇ law k'oˆ ma awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, cheꞈ le kaˇ kaꞈ iˉ kaˆ g'awˬ htuꞈ leh yaꞈ nyi jaˇ jaˇ ve lehˬ จังหวัดน่าน ceˇ mehˍ le. Iˉ kaˆ htuꞈ ve naˉ le, จังหวัดน่าน hpawˇ chaw เขตเทศบาล naˉ le, จังหวัดน่าน hpawˇ awˬ ha chi mvuh mvuh te htawꞈ a ve naˉ hk'e k'o chaw iˉ kaˆ htuꞈ k'ai a ve k'ai jaˇ le. Chi ve awˬ จังหวัดน่าน hpawˇ chi teˇ hkui hk'a gaˬ kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ leh le, chaw kaꞈ chehˇ kuiˬ kaꞈ maˇ cawˬ ceˇ le. Cheꞈ le kaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ iˉ kaˆ g'awˬ htuꞈ keu a leh le, le kaˇ kaꞈ deh a ve k'ai maˇ gaˬ-o ve le. Mvuhˇ yeˬ laˬ leh iˉ kaˆ luˇ yaꞈ la ve htaꞈ pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, iˉ kaˆ chi mehˍ vaiˇ jaˇ ceˇ k'oˆ ma le, g'a laˬ laˇ k'o vaiˇ jaˇ law ceˇ mehˍ. Hk'e te leh iˉ kaˆ chaw g'aˇ va kuiˬ kaꞈ maˇ cawˬ law le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le chaw, le chaw mvuhˇ awˬ จังหวัดพะเยา hpawˇ อำเภอปง hpawˇ ve le, yaꞈ sheh htaˇ nawˬ hui a maˍ laˇ te maˍ maˇ taiˇ laˇ ve le, awˬ ha ca maˇ mawˬ laˇ ve le. Chaw อำเภอปง le จังหวัดพะเยา hpawˇ ve awˬ ha naˉ le. Hk'e k'o nyi a nyi ve chaw-oˬ le, chi teˇ pawˆ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw เชียงราย พะเยา จังหวัดน่าน le จังหวัดภูเก็ต chi awˇ จังหวัด awˬ hk'aw lo lehˬ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw, iˉ kaˆ htuꞈ leh luˬ ve seˆ ve g'a hpfuhˇ maˇ jaˇ law mehˍ. Hk'e te leh le nawˬ hui a awˬ ha teˇ g'uiˬ kaꞈ hk'a dehꞈ maˍ laˇ k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o teˇ heˍ leh จังหวัดน่าน hpawˇ kaꞈ chaw teˇ g'aˇ suh ceˇ mehˍ le, iˉ kaˆ htuꞈ pehˍ ve naˉ iˉ kaˆ luˇ tsuhˇ veu leh le. Hk'e k'o nawˬ เชียงราย hpawˇ law k'o kaꞈ le nawˬ อำเภอเวียงแก่น teˇ taw hpawˇ law k'o kaˇ kaꞈ iˉ kaˆ luˇ tsuhˇ veu ve le haꞈ k'aˉ jaˇ le, luˬ ve seˆ ve g'a hpfuhˇ maˇ jaˇ law mehˍ. Hk'e te leh chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le mvuhˇ awˬ le จังหวัดภูเก็ต hpawˇ naˉ, จังหวัดภูเก็ต awˬ hk'aw lo miˬ paˆ ce la ve ceˇ k'oˆ ma, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Hk'e te leh le miˬ paˆ leh awˬ chaw yehˬ, chaw chehˇ kuiˬ awˬ teˇ taw hpawˇ miˬ paˆ ve naˉ le, oˇ hk'e te a laˇ ve htaꞈ pa taw le, chaw miˬ paˆ teꞈ pehˍ ve naˉ, chi teˇ hkui 10 g'aˇ mawˬ ceˇ mehˍ. Yaꞈ shawˉ shehˆ naˍ riˍ hpaˆ htaˇ law k'o hiˉ g'aˇ le miˬ paˆ teꞈ pehˍ ve mawˬ k'oˆ ve naˉ. Le hk'e k'awꞈ te heˍ leh, yaꞈ sheh mvuhˇ hpeuꞈ la ve awˬ yanˇ le nyiˇ g'aˇ mehˉ a ve k'awꞈ hpfuhˆ mawˬ ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ teꞈ teꞈ maˇ heˆ awˬ naˉ le suh ve naˉ. Hk'e k'o chi teˇ hkui mvuhˇ awˬ จังหวัดภูเก็ต hpawˇ kaꞈ chaw miˬ paˆ teꞈ pehˍ ve htaꞈ pa taw 10 g'aˇ suh awˬ lawn ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o nyi a nyi sheˍ le miˬguiˬ chi hk'e te piˍ a laˇ ve le. Hk'e k'o chaw chehˇ kuiˬ yehˬ le teˇ yehˬ k'a k'a kaꞈ k'ai ve naˉ, hk'e k'o chaw kaꞈ 10 g'aˇ suh ceˇ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ sa taˇ hpaw na ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ hehˉ mehˍ le. Haꞈ k'aˉ jaˇ le chaw mvuhˇ awˬ จังหวัดภูเก็ต hpawˇ naˉ. Hk'e te leh chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le จังหวัดภูเก็ต hpawˇ lehˬ luˬ ve seˆ ve g'a hpfuhˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw le เขตภัยพิบัติ k'oˆ ve naˉ teh a ve ceˇ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ te chehˇ ve le นายอนุทิน kaꞈ k'ai awˬ naˉ le mvuhˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ ca nyi ve le ca ga piˇ ve. Hk'e te leh จิตอาสา awˬ moˍ maˇ k'oˆ le taˍ haˉ mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ te paˍ kaꞈ le chi teˇ hkui iˉ kaˆ htuꞈ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo caˇ tuˬ dawˬ tuˬ naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ yuˬ leh ga piˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ law k'o naˬ leh tu maˇ gaˬ ve le ผู้ป่วยติดเตียง k'oˆ ve naˉ, iˉ kaˆ laˬ kaꞈ hpaw maˇ gaˬ ve le. Oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ taˍ haˉ teˇ hpaˍ haw loꞈ k'awehˉ g'aꞈ leh le chaw g'awˬ tawˆ la piˇ chehˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chaw maˇ baˬ daꞈ. Hk'e k'o a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ครม. รัฐมนตรี le teˇ กระทรวง le le te k'ai tuˬ ve awˬ meh g'a peuˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ le คุณสมบัติ k'oˆ ve naˉ le awˬ liˇ awˬ hk'aˇ daꞈ maˇ daꞈ ve teˇ hpaˍ g'aꞈ chaꞈ nyi chehˇ heꞈ ve ceˇ le. Chaꞈ nyi peuˬ aˉ law k'o, vaiˇ chaw ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a cuˇ yaꞈ รัฐบาล awˬ suhˉ teˇ choˆ le taˆ g'a laˇ k'o le kanˉ taˍ te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ law k'o le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve นายกรัฐมนตรี awˬ suhˉ teˇ g'aˇ naˉ le 31 g'aˇ teˇ g'aˇ le yawˇ kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ laˬ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo laˬ tuˬ yoˬ ceˇ le. Mvuhˇ awˬ จังหวัดแพร่ hpawˇ laˬ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. นายกรัฐมนตรี le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ-oˬ ve yoˬ le. Shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve นายกรัฐมนตรี le แพทองธาร le ชินวัตร le จังหวัดแพร่ leh จังหวัดน่าน hpawˇ laˬ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Shawˉ k'awꞈ suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi cawˇ ve naˉ le 10 naˍ riˍ hkawehˇ htaˇ le caꞈ poˍ yaꞈ kuiˬ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ ve caꞈ poꞈ yaꞈ kuiˬ นานาชาติ le ดอนเมือง hpawˇ caꞈ poꞈ tcuhˉ leh, caꞈ poꞈ yaꞈ kuiˬ จังหวัดแพร่ hpawˇ yaꞈ tuˬ yoˬ ceˇ. Chi teˇ hkui iˉ kaˆ htuꞈ k'oˆ kaꞈ le awˬ bon daꞈ sheˍ. Caꞈ poꞈ yaꞈ kuiˬ teˇ hpaˍ law k'o iˉ kaˆ maˇ gaˬ law le ceˇ haiˇ awˬ ve maˇ k'oˆ le จังหวัดแพร่ hpawˇ พะเยา hpawˇ kaꞈ maˇ gaˬ law. Yaꞈ hk'aˇ จังหวัดน่าน hpawˇ law k'o le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ iˉ kaˆ g'awˬ htuꞈ leh haꞈ k'aˉ jaˇ le liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ laiˉ kaꞈ kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ ve htaꞈ pa taw, liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ kaꞈ paˆ peuˬ ve ceˇ mehˍ le haꞈ k'aˉ tuˬ cawˬ jaˇ le จังหวัดน่าน hpawˇ chi teˇ hkui g'aˇ hteꞈ jaˇ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ loꞈ e leh g'aˇ hteꞈ ga piˇ k'ai chehˇ ve yoˬ le. Chi kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ ve awˬ lawn yoˬ. K'awꞈ peuˬ aˉ leh kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, caꞈ poˍ ehˉ teˇ hkeh ce ve law k'oˆ ma le chi ve chaw a ma k'oˆ le, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ chaw taˇ kaˍ paˍ le, taˇ kaˍ te paˍ naˉ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ chaw hk'a peu-eˬ naˉ le hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ chaw, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ chaw tcuhˉ a ve law k'oˆ ma hk'e te leh ngaˬ hui Htaiˇ chaw law k'o caꞈ poˍ g'aꞈ paˍ leh caꞈ poˍ hk'aw hkehˉ chaw aꞈ nyi haꞈ shaˉ paˍ naˉ caꞈ poˍ mawˇ tcuhˇ veu laˇ law k'oˆ ma caꞈ poˍ ehˉ ce ve ceˇ. Hk'e te leh awˬ chaw kaꞈ maˇ luˇ ve naˉ le caꞈ poˍ ehˉ ce leh awˬ chaw maˇ luˇ ve yoˬ le. Miˬguiˬ hk'aw co, miˬguiˬ hk'aw g'a k'awꞈ duˇ tawˆ ve ceˇ. Hk'e k'o chaw kaꞈ maˇ moˍ naˉ le chaw kaꞈ yeuˉ maˇ g'a-oˬ naˉ le nyi ve teˇ yanˇ htaˇ chaw kaꞈ yeuˉ maˇ g'a-oˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ haꞈ k'aˉ jaˇ le caꞈ poˍ ehˉ a liꞈ kawꞈ taˍ k'oˆ lo le caꞈ poˍ ehˉ tcuhˉ laˬ ve law k'oˆ ma le hpu cawˬ paˍ yoˬ le taˇ kaˍ hpawˇ laˬ ve hpu cawˬ paˍ ceˇ k'oˆ ma hk'e te leh awˬ caꞈ poˍ chaw ce ve naˉ le hk'e te leh awˬ ce leh awˬ caꞈ poˍ hk'aw chaw tcuhˉ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ luˇ ve yoˬ le. Chaw kaꞈ yeuˉ maˇ g'a ceˇ le caꞈ poˍ tcuhˉ ve awˬ hk'aw lo ce a ve naˉ yeuˉ kaꞈ maˇ g'a ceˇ a ma te le k'oˆ k'o caꞈ poˍ mvuh jaˇ ve htaꞈ pa taw le chaw awˬ shaˍ awˬ piˆ ceh mawˬ ve ceˇ k'oˆ ma hk'e k'o yeuˉ maˇ g'a-oˬ ve yoˬ le hk'a peu-eˬ k'awˇ g'aˇ law mehˍ le caꞈ poˍ chi awˬ hk'aw lo tcuhˉ ve k'awˇ g'aˇ. Hk'e k'o teˇ g'aˇ awˬ caꞈ poˍ g'aꞈ paˍ ceˇ, teˇ g'aˇ awˬ caꞈ poˍ hk'aw kanˉ te paˍ le. Hk'e te leh hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ chaw le ca guiˇ toˇ la ve law le ngaˇ g'aˇ ceˇ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ chaw hk'a peu-eˬ ngaˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le caꞈ poˍ chi awˬ hk'aw lo tcuhˉ ve le hk'e k'o caꞈ poˍ chi ce ve le aˉ nyi htaˇ 22 nyi k'o aˉ nyi htaˇ yoˬ le 3 naˍ riˍ hk'e htaˇ ceˇ k'oˆ ma le moˉ awˬ จังหวัดฉะเชิงเทรา hpawˇ le mvuhˇ hpeuꞈ la paˇ 3 naˍ riˍ htaˇ le caꞈ poˍ ehˉ mawˇ tcuhˇ tuˬ ve caꞈ poˍ ehˉ hk'aw tcuhˉ ve hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ chaw นักท่องเที่ยว le ca guiˇ toˇ paˍ ngaˇ g'aˇ leh awˬ teˇ g'aˇ awˬ caꞈ poˍ g'aꞈ paˍ ngaˬ hui Htaiˇ chaw le teˇ g'aˇ awˬ caꞈ poˍ hk'aw hkehˉ chaw haꞈ yuˬ paˍ ceˇ le hk'a peu-eˬ k'awˇ g'aˇ suh ve yoˬ le a loˬ nyi ma luˬ lawꞈ lawꞈ ve sa taˇ diˇ diˇ yoˬ mehˍ le nyi ve teˇ yanˇ htaˇ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ chaw chaw ngaˇ g'aˇ ve chaw le awˬ pa awˬ e awˬ yaˇ law k'oˆ ma awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, nyi a nyi ve chaw le yaˇ miˇ ehˉ kaꞈ 12 hk'awꞈ kaꞈ teˇ g'aˇ law mehˍ le yaˇ miˇ ehˉ le hk'e te leh yaˇ miˇ ehˉ nyiˇ g'aˇ law 12 hk'awꞈ leh 13 hk'awꞈ nyiˇ g'aˇ hk'e te leh awˬ pa leh awˬ e leh awˬ viˉ awˬ nyi le hk'a peu-eˬ ngaˇ g'aˇ ceˇ k'oˆ ma le caꞈ poˍ ce ve htaꞈ pa taw le suh ve yoˬ le caꞈ poˍ chi ce ve htaꞈ pa taw le hk'e k'o chi kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve sa taˇ naˉ le haꞈ k'aˉ tuˬ cawˬ jaˇ le chaw bon chaw aˉ mawˬ k'oˆ ve chaw yaˇ chi oˇ hk'e yoˬ mehˍ le paw la ve awˬ nyi awˬ haˉ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ kaꞈ ngaˬ hui ve a shaꞈ leh k'ai tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ chaw le ngaˬ hui teˇ g'aˇ kaꞈ ca k'oˆ maˇ g'a mehˍ le hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ dawˇ leh daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ co caˇ leh te cawˇ law mehˍ. A loˬ miˬguiˬ chi teˇ suhˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ le chehˇ chehˇ k'o a naˍ naˍ buiˬ lonˉ kaꞈ teˇ yaꞈ peuˬ teˇ yaꞈ loꞈ la chehˇ ve law mehˍ. Chi teˇ hkui le โรคฝีดาษลิง k'oˆ ve le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ sa taˇ g'a kaˇ tuˬ yoˬ hehˉ le awˬ pfuhˇ ma nyiˇ yaꞈ cawˬ ve law k'oˆ ma teˇ yaꞈ chi awˬ le awˬ pfuhˇ ma awˬ suhˉ k'awꞈ pehˬ k'ai a ve hk'e te leh awˬ pfuhˇ ma hehnˇ jaˇ ve law mehˍ le chi teˇ yaꞈ lehˬ hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ awˬ ve chaw kaꞈ suh ve law le hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ awˬ ve chaw kaꞈ suh ve le peuˬ laˇ ve awˬ pfuhˇ ma awˬ lawˉ teˇ yaꞈ le โรคฝีดาษลิง k'oˆ ve oˇ ve teˇ maˬ law k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'awꞈ paˇ awˬ hpehꞈ ve kaꞈ 100 g'aˇ hpaˆ gaˬ ve ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw ceˇ k'oˆ ma le nawˬ Africa mvuhˇmiˬ hpawˇ ca guiˇ leh k'awꞈ la taˍ ve teˇ g'aˇ peuˬ laˇ ve 15 nyi 8 ha pa htaˇ yawˇ naˬ ve awˬ heˆ teˇ hpaˍ paw tawˆ la laˇ ve ceˇ. Hk'e te leh awˬ naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'e leh ca tehˆ nyi leh le, yawˇ awˬ to hk'aw lo hpehꞈ ve โรคฝีดาษลิง k'oˆ ve naˉ le, awˬ pfuhˇ ma hehnˇ jaˇ ve nyiˇ yaꞈ teˇ yaꞈ hpehꞈ ve law ceˇ le. Hk'e k'o, awˬ lawn peuˬ teˇ g'aˇ yuˬ naˉ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve. Hk'e k'o, yawˇ htaꞈ g'a caˉ g'a dawꞈ daꞈ taˍ ve kaꞈ 43 g'aˇ cawˬ ve law ceˇ. Yawˇ le caꞈ poˍ yaꞈ kuiˬ awˬ 14 nyi htaˇ k'awꞈ la ve ceˇ, hiˉ ha pa htaˇ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui yawˇ htaꞈ kaꞈ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve a naˍ htaꞈ tawˍ daꞈ leh faˍ hpawˇ kanˉ te chehˇ ve awˬ moˍ le yawˇ htaꞈ teˇ kaˬ chehˇ tcuh leh haꞈ shaˉ piˇ k'ai chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ leh faꞈ mehˍ. Awˬ lawn k'o, a naˍ awˬ pfuhˇ ma โรคฝีดาษลิง k'oˆ ve le awˬ pfuhˇ ma nyiˇ yaꞈ teˇ yaꞈ chaw shaˉ g'awˬ caˆ hpawˇ kaꞈ pehˉ daꞈ k'ai puiˉ ve ceˇ. Shaˉ g'awˬ hpawˇ le โควิด a naˍ hk'e le te pehˉ daꞈ k'ai puiˉ ve naˉ le, pehˉ daꞈ ve nga e jaˇ ceˇ. Hk'e te leh naˬ ve kaꞈ naˬ hehnˇ jaˇ ceˇ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, naˬ ve kaꞈ naˬ hehnˇ jaˇ ceˇ mehˍ. Suh kaꞈ suh maˇ ve ceˇ awˬ pfuhˇ ma nyiˇ yaꞈ teˇ yaꞈ chi le โรคฝีดาษลิง k'oˆ ve naˉ. Hk'e k'o, nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo laiˉ mvuhˇmiˬ pehˉ k'ai leh chaw kaꞈ le โรคฝีดาษลิง awˬ pfuhˇ ma nyiˇ yaꞈ teˇ yaꞈ chi hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo suh ve naˉ le awˇ ngaˇ ha g'aˇ hk'e gaˬ peuˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a naˍ htaꞈ tawˍ daꞈ leh faˍ hpawˇ a naˍ htaꞈ tawˍ daꞈ leh faˍ hpawˇ kanˉ te chehˇ ve awˬ moˍ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le shaˍ tiꞈ taˍ leh faˍ mehˍ k'oˆ leh le, sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Chi ve lehˬ awˬ suhˉ tawˆ behˬ ve kawˆ lawꞈ lawꞈ k'ai ve ceˇ mehˍ le. Awˬ shaˍ kaꞈ naˆ tawˆ-e k'ai ve le, teˇ to teˇ leˇ k'ai ve ceˇ kawˆ jaˇ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ chaw maˇ jaˇ kuiˬ awˬ ti awˬ k'ai ve law k'o, mawꞈ k'aw hpa beh tuˬ ve le หน้ากากอนามัย chi teˇ hpaˍ keu leh faˍ mehˍ le. Laꞈ sheh kaꞈ hk'a dehꞈ tsuhˇ chehˇ le. โรคฝีดาษลิง awˬ pfuhˇ ma awˬ lawˉ teˇ yaꞈ law k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve kaꞈ, peuˬ laˇ ve 2565 hk'awꞈ htaˇ taˍ loꞈ la ve chaw hpehꞈ ve hk'a peu-eˬ 800 g'aˇ hpaˆ gaˬ-oˬ ceˇ. Hk'e te leh suh ve le maˇ cawˬ heꞈ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui awˬ pfuhˇ ma nyiˇ yaꞈ teˇ yaꞈ loꞈ la leh le hehnˇ jaˇ ve chaw, hehnˇ jaˇ ve chaw le awˬ lawˉ peu teˇ g'aˇ ceˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo tehˆ mawˬ ve le. Hk'e k'o, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ gu hehˇ leh faˍ k'ai chehˇ ve yoˬ. Laiˉ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo gu hehˇ leh faˍ k'ai chehˇ ve yoˬ mehˍ le. Awˬ lawn k'o chi kaꞈ hehnˇ jaˇ ve a naˍ naˍ buiˬ lonˉ teˇ a naˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ le a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a kaꞈ hk'a dehꞈ faˍ chehˇ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh le, chi kaꞈ awˬ tcuhˉ tcuhˉ ve sa taˇ yoˬ le. Ngaˬ คลิป teˇ maˬ te keu-a ve chaw, peuˬ laˇ htaˇ teˇ ha pa htaˇ kaꞈ ve oˇ ve awˬ le, oˇ ve awˬ ngaˬ hui บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ k'oˆ ve naˉ, บัตรคนจน cawˬ ve teˇ moˍ law k'o, le บัตรคนจน hpawˇ te leh yehˇ tcuh laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ leh le, peuˬ laˇ htaˇ ngaˬ oˇ ve teˇ maˬ paˇ-a ve le. Hk'e k'o, chi ve awˬ lawn kaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ na sheˍ mehˍ le. Chi kaꞈ รัฐบาลพรรคเพื่อไทย naˉ le, yawˇ hui kaꞈ awˬ moˍ hk'aw jeˬ daꞈ leh awˬ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve le, รองนายกรัฐมนตรี kaꞈ te leh kaꞈ le, chi teˇ hkui ทักษิณ kaꞈ k'oˆ ve naˉ le, นายกรัฐมนตรี ve awˬ pa naˉ le, hk'e te leh นายก อุ๊งอิ๊ง k'oˆ ve naˉ le, แพทองธาร ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve นายกรัฐมนตรี kaꞈ k'oˆ ve naˉ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, yawˇ hui awˬ hk'aˇ gu-a ve naˉ, jeˬ daꞈ leh awˬ hk'aˇ gu-a ve, yaꞈ hk'aˇ le te k'ai tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chaw 9 ha pa htaˇ le yawˇ hui ครม. hk'a dehꞈ caꞈ taˇ g'a peuˬ-a laˇ k'o le, นโยบาย le รัฐสภา awˬ hk'aw lo แถลง k'oˆ ve naˉ le, hto ve naˉ yawˇ hui te k'ai tuˬ ve kanˉ hk'aˇ นโยบาย oˇ htaˇ law k'o, 100% le awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ tawˆ la tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui hpehꞈ k'ai tuˬ ve เปอร์เซ็นต์ cawˬ maˇ ve naˉ le, yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui gu-a ve chi hk'e te tuˬ yoˬ dawˇ-a ve ceˇ. Hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o le, chi teˇ hkui awˉ lawˉ teˇ pfuhˆ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ chaw บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le บัตรคนจน cawˬ-a ve 14 laˬ hpaˆ cawˬ ve mehˍ le. บัตรคนจน cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ naˉ 14 laˬ hpaˆ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le บัตรคนจน cawˬ-a leh คนพิการ teˇ moˍ htaꞈ awˉ lawˉ piˇ-a ceˇ. Le hk'e te leh เงินดิจิทัล piˇ ve maˇ taˇ-oˬ law ceˇ. Chi htaꞈ pa taw le บัตรคนจน leh awˬ le คนพิการ teˇ hpaˍ htaꞈ naˉ awˉ lawˉ teˇ pfuhˆ naˉ le chi teˇ moˍ htaꞈ law k'o, hpu piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le 10,000 baꞈ le teˇ pawˆ tiˉ keu piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Chi ve lehˬ le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo te k'ai tuˬ ve naˉ le hk'e k'o hk'aˬ htaˆ piˇ tuˬ le k'oˆ k'o le, 9 ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo haˆ g'a piˇ ve ceˇ. Le aˬ ma te le k'oˆ k'o, 2567 hk'awꞈ ve le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล งบประมาณ yehˇ ve 9 ha pa htaˇ k'o peu eˬ ve mehˍ le. Chi hk'awꞈ 2567 hk'awꞈ ve งบประมาณ oˇ htaˇ maˇ yehˇ ve law k'o le, k'awꞈ yuˬ yehˇ maˇ hpehꞈ ve g'a k'awꞈ hk'awꞈ shehˍ ve. Awˬ lawn k'o le, เงินที่โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต chi awˬ hk'aw lo a cuˇ yaꞈ รัฐบาล peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ le, นายก awˬ piˍ teˇ g'aˇ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล oˇ ve teˇ moˍ awˬ hk'aw lo yawˇ hui jeˬ daꞈ leh jeˬ chiˆ teh ve มติ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ le. Hpu โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต chi awˬ hk'aw lo yehˇ k'ai tuˬ ve naˉ le. Hk'e k'o, งบประมาณ chi hk'awꞈ paˉ awˬ ve aꞈ g'a yehˇ ve le. Chi htaꞈ pa taw, 9 ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo เงิน le โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10000 baꞈ ve chi lehˬ, piˇ ve awˬ hk'aˇ k'awꞈ pa tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, awˬ lawn teˇ pfuhˆ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo บัตรคนจนและคนพิการ naˉ le, บัตรคนจนและคนพิการ baꞈ cawˬ ve hk'a peu-eˬ 145000 g'aˇ hk'e cawˬ taˍ ve ceˇ, caˇ laˇ cawˬ ve naˉ le. Hk'e k'o, chi teˇ moˍ htaꞈ le teˇ pawˆ tiˉ hpu piˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. เงินดิจิทัล ดิจิทัล le oˇ teˇ g'uiˬ maˇ piˇ-oˬ ceˇ le. Chi teˇ moˍ awˬ lawn k'o, เงินดิจิทัล le te yehˇ ve law k'o, maˇ g'aꞈ mi ceˇ le. Chi htaꞈ pa taw, awˬ lawn teˇ pfuhˆ piˇ tuˬ ve lehˬ, บัตรคนจน le คนพิการ cawˬ taˍ ve teˇ hpaˍ 145000 g'aˇ chi teˇ moˍ htaꞈ awˬ lawn piˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o, le teˇ hpaˍ k'oˆ ve, บัตรคนจน maˇ cawˬ ve hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le ceˇ le. Taˇ dawˇ haˍ le, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pfuhˆ k'awꞈ g'a tuˬ yoˬ. Hk'e k'o, le awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pfuhˆ hk'aˬ ma k'awꞈ leuˉ tuˬ le k'oˆ k'o, le 30 laˬ g'aˇ hk'e k'awꞈ leuˉ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน taˍ ve chaw kaꞈ te leh awˬ suhˉ k'awꞈ ลงทะเบียน ve teˇ hpaˍ naˉ le, 10 ha pa htaˇ le teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi leh le, k'awꞈ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต awˬ hk'aw lo g'a hpehꞈ ve chaw naˉ le 50 laˬ g'aˇ hk'e cawˬ ve ceˇ. Hk'e k'o, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le, แอปทางราชการ taˇ suhˆ baˬ heꞈ ceˇ le. ลงทะเบียน ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, loꞈ-a heꞈ ceˇ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pfuhˆ le g'aꞈ mi ve law k'o, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pfuhˆ law k'o เงินดิจิทัล yehˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. เงินดิจิทัล k'awꞈ te yehˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Awˬ lawn k'o, เงินดิจิทัล chi ve lehˬ yehˇ ve law k'o naˉ le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpu caw ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ le, hpu caw ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ maˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ hpu te piˇ ve law k'o le, teˇ hpaˍ law k'o, maw maˇ vuiˬ naˉ yaꞈ hk'aˇ jeˬ teˇ g'uiˬ ca shehˍ ve le. Oˇ hk'e te yehˇ k'ai ve htaꞈ pa taw naˉ le, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pfuhˆ law k'o naˉ, g'aꞈ mi law k'o, เงินดิจิทัล k'awꞈ te piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh แอปทางรัฐ chi awˬ hk'aw lo yehˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve naˉ le. Hk'e te leh maˇ g'aꞈ mi ve law k'o le hpu piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Maˇ g'aꞈ mi ve law k'o naˉ le, hk'e k'o g'aꞈ mi ve law k'o เงินดิจิทัล k'awꞈ te leh piˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ moˍ law k'o, hpu maˇ g'a ve law k'o, เงินดิจิทัล k'awꞈ g'a tuˬ yoˬ naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ เงินดิจิทัล chi teˇ hpaˍ te maˇ peuˬ taˍ ve law k'o le, hpu piˇ laˇ k'oˆ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ htawˇ kaꞈ, gaˬ la tuˬ ve 9 ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo รัฐบาล awˬ suhˉ teˇ chuˆ le yawˇ hui teˇ g'aˇ peuˬ g'a laˇ k'o naˉ le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ hto laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ sa taˇ g'a law na heˆ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aˇ gu-a ve ceh teˇ heꞈ mehˍ le, te laˇ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ maˇ heˆ heˆ naˉ. Hk'e k'o yawˇ hui dawˇ leh awˬ hk'aˇ gu-a ve chi hk'e te k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ-a ve ceˇ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ mehˍ le. Awˬ lawn k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve นายกรัฐมนตรี le แพทองธาร ชินวัตร kaꞈ k'oˆ ve naˉ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai nga g'a lawꞈ lawꞈ ve chaw le กลุ่มเปราะบาง k'oˆ ve awˬ บัตรคนจน leh คนพิการ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawˉ hpu piˇ g'a tuˬ ve awˬ hk'aˇ chaw hpehꞈ g'a maˇ ve ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ moˍ le, yaꞈ sheh htaˇ k'oˆ k'ai ve hk'e le yoˬ le. Maˇ g'aꞈ mi ve law k'o le, hpu piˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ g'aꞈ mi ve law k'o เงินดิจิทัล le k'awꞈ g'a k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'aˬ hk'e k'oˆ htawˇ kaꞈ le, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล le ครม. awˬ suhˉ teˇ chuˆ yawˇ hui leh awˬ teˇ g'aˇ peuˬ g'a laˇ k'o naˉ le, 9 ha pa hk'e htaˇ law k'o le, cuˇ yaꞈ รัฐบาล chi teˇ chaw yawˇ hui kanˉ te k'ai tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ paoˉ hto laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ sa taˇ law naꞈ mehˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ chi yawˇ hui awˬ hk'aˇ gu a ve k'oˆ ve naˉ le, te k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ k'oˆ a ve naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ g'a awˬ laˇ k'oˆ k'o maˇ hpehꞈ heˆ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ sa taˇ law naꞈ mehˍ. Hk'e k'o, บัตรคนจน chi teˇ hpaˍ mehˍ g'a ลงทะเบียน ve laˇ k'oˆ k'o le, บัตรคนจน leh awˬ คนพิการ chi teˇ hpaˍ le, ลงทะเบียน tuˬ maˇ loˍ ve ceˇ. A ma te le k'oˆ k'o le, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล teˇ pawˆ teˇ ข้อมูล le cawˬ peuˬ ve 14 laˬ 500 g'aˇ cawˬ ve ceˇ le. บัตรคนจน leh awˬ คนพิการ ve บัตร cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ naˉ. Hk'e k'o, บัตรคนจน maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, nyiˇ pfuhˆ teˇ pfuhˆ htaꞈ g'a law a heˆ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, chi teˇ hkui nyiˇ pfuhˆ teˇ pfuhˆ law k'o le, maˇ g'aꞈ mi heˆ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ g'aꞈ mi tuˬ ve chaw awˬ lawn teˇ pfuhˆ naˉ le, awˬ lawn haꞈ g'aꞈ piˇ tuˬ ve awˬ lawn k'o, hpu งบประมาณ yehˇ k'ai tuˬ ve le, jeˬ chiˆ teh oˬ ve htaꞈ pa taw, chi 900 pa awˬ hk'aw lo le บัตรคนจน leh awˬ le บัตรคนพิการ cawˬ ve teˇ moˍ htaꞈ awˬ lawn hpu piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Awˬ hk'aˇ naˉ le, hpu g'a piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Awˬ lawn k'o, เงินดิจิทัล piˇ ve law k'o, maˇ g'aꞈ mi heˆ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ sa taˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pfuhˆ law k'o, g'a k'awꞈ ลงทะเบียน ve naˉ le, แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo laˇ maˇ heˆ kaꞈ ธนาคาร awˬ hk'aw lo le, g'a k'awꞈ ลงทะเบียน ve yoˬ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ chi บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ leh awˬ คนพิการ บัตร cawˬ ve teˇ moˍ toˉ k'o le, maˇ ลงทะเบียน kaꞈ yawˇ hui awˬ meh caˇ laˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve law le. Hk'e k'o, teˇ pawˆ tiˉ บัตรคนจน awˬ hk'aw lo te leh keu laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hpu 10000 baꞈ teˇ pawˆ tiˉ keu laˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ laiˉ g'aˇ kaꞈ law na ve aˉ meh aˉ htaˇ kaꞈ sa taˇ maˇ g'a paˇ oˇ ve htaꞈ pa taw le, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ na laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ YouTube hpawˇ kaꞈ 900 g'aˇ hpaˆ taˆ la law le. YouTube hpawˇ kaꞈ hk'e te leh Facebook fan page hpawˇ kaꞈ 1900 g'aˇ taˆ la law mehˍ le. Maˇ jaˇ le. Sa taˇ maˇ peuˬ heˆ mehˍ le, taˇ zuhꞈ heˆ mehˍ. Sa taˇ hk'a dehꞈ na peuˬ aˉ la heˆ le. Yaꞈ puiˉ haˉ sa taˇ yuˬ veu laˇ ve maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw le, chi teˇ hkui YouTube awˬ hk'aw lo le 909 g'aˇ hk'e taˆ la law mehˍ le. YouTube hpawˇ naˉ le awˬ tcuhˉ cehˬ ve le 909 g'aˇ hk'e taˆ la law le. Awˬ bon jaˇ le. YouTube hpawˇ hk'e te leh Facebook hpawˇ 1900 g'aˇ hpaˆ taˆ la law mehˍ le. Hk'e k'o, sa taˇ k'awꞈ na shaˍ le. Taˇ hpaw zeꞈ laˇ heˆ le, teˇ kaꞈ taˇ hpaw k'ai laˇ heˆ mehˍ le. Sa taˇ na heˆ mehˍ. Yaꞈ puiˉ sa taˇ yuˬ veu laˇ ve maˇ ve htaꞈ pa taw le, taˇ zuhꞈ e sheˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ teˇ geh chehˇ a leh, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ le. Awˬ hk'e le teˇ law k'awꞈ k'ai shaˍ le. Chi teˇ law law k'o le. Awˬ hk'e le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ suhˉ nyi ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kawˇ hpawˇ kaꞈ sawꞈ ve ceˇ. Hk'e te leh, yaˇ nehˬ le ม.4 hiˉ chehˇ ve teˇ moˍ le, oˇ ve Olympic k'oˆ ve le oˇ ve kaꞈ sawꞈ ve ceˇ. Hk'e k'awꞈ te heˍ leh suhˉ awˬ hkawꞈ nyi law k'o kaꞈ le, yaˇ ehˉ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ laiˉ kaꞈ le, ประชุมผู้ปกครอง k'oˆ ve naˉ, awˬ pa awˬ e liꞈ henˇ yehˬ awˬ yaˇ liꞈ henˇ a ve hk'a neh hk'aˬ ma g'a ve g'a ve teˇ hpaˍ naˉ le g'a ca yuˬ e leh g'a ca hpawnˬ daꞈ e ve. Hk'e k'o ngaˬ hui เชียงใหม่ ve awˬ hk'aw lo hkawꞈ nyi suhˉ nyi ve awˬ yanˇ le, jaw k'ai g'a ve law k'o le, cawˬ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ ยุพราช teˇ taw คูเมือง teˇ taw hpawˇ jaw k'ai ceˇ mawˬ htawꞈ kaˇ hkaˇ maˇ jaˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ sa taˇ hpawnˬ na mehˍ. Ngaˬ hui เชียงใหม่ tuˉ k'o, iˉ kaˆ naˍ piˇ g'uiˬ yaꞈ la ve htuꞈ lawꞈ lawꞈ maˇ cawˬ heˆ ceˇ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ gu hehˇ leh g'aˇ hteꞈ faˍ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o เชียงใหม่ tuˉ k'o, iˉ kaˆ htuꞈ lawꞈ lawꞈ maˇ cawˬ heˆ ceˇ le. Naˍ piˇ g'uiˬ kaꞈ dawˇ leh yaꞈ e chehˇ heˆ ceˇ le. Yaꞈ e g'a sheˍ maˇ biˇ sheˍ sheˍ k'oˆ ve naˉ le ngaˬ hui เชียงใหม่ law k'o. Hk'e k'o caˇ tuˬ dawˬ tuˬ kaꞈ awˬ hpfuhˇ k'awꞈ hk'aˆ ve le. A pehꞈ u chi awˬ po htoˬ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, a pehꞈ u teˇ u ve aꞈ 5 baꞈ 10 sa taˇ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ nyi awˬ hk'aw lo awˬ hpfuhˇ k'awꞈ taˆ la ve ceˇ, g'aˆ u e taˆ la le. A pehꞈ u e k'awꞈ taˆ, vaꞈ shaˍ g'aˆ shaˍ kaꞈ k'awꞈ taˆ la awˬ lawn mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le chi teˇ tcuhˉ ve awˬ yanˇ hpu shi ca g'a ve law k'o kaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ leh yehˆ mehˍ. Awˬ lawn k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le chaw laiˉ g'aˇ kaˇ ce ve kaꞈ maˇ jaˇ law. Mawˇ hawˇ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ ve mawˇ kaꞈ hawˇ maˇ g'a ceˇ le dawˇ maˇ tawˆ-o ceˇ. Le hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le ca g'a g'aꞈ g'a taˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ ehˉ teˇ hpaˍ le ca g'a ve law k'o hk'a dehꞈ shawˍ yehˇ pehˇ yehˇ mehˍ. Le awˬ lawn k'o g'uˇ suhˍ hpawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ naˍ maˇ suh le chi hk'awꞈ paˇ awˬ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ kaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve le teˇ yanˇ law k'o nyi nyi sheˍ iˉ kaˆ k'awꞈ htuꞈ ve htaꞈ pa taw le ti mi caˍ ti a ve kaꞈ iˉ kaˆ lonˉ baˬ k'ai peuˬ ve yoˬ. Le hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ mehˍ. Hk'e te leh shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ naˍ manˇ le naˍ manˇ diesel k'o maˇ yaw lawˬ le yaꞈ hk'aˇ เบนซิน leh แก๊สโซฮอล์ awˬ moˍ teˇ hpaˍ teˇ liˇ ve aꞈ 30 สตางค์ k'awꞈ yawˇ yaꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Teˇ liˇ ve aꞈ 30 สตางค์ yawˇ yaꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Le hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le a lo huiˍ jaˇ lawˬ mehˍ le แก๊ง call center kaꞈ ciˉ k'awꞈ k'oˆ a haꞈ le. Ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo le yaˇ nehˬ liꞈ henˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ แก๊ง call center hpu hiˍ caˇ k'ai ve ceˇ k'oˆ ma, 30, 40 g'aˇ ceˇ แก๊ง call center le yaˇ nehˬ liꞈ henˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpu hiˍ caˇ k'ai piˇ ve chi teˇ hkui hpu le แก๊ง call center hiˍ caˇ k'ai a ve kaꞈ awˇ laˬ hk'e suh ve ceˇ. Hpu awˇ laˬ ceˇ mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ le shaˍ tiꞈ teˇ mehˍ le hpu ca haꞈ ve htaꞈ pa taw hiˍ lehˬ hiˍ caˇ paˍ awˬ moˍ teˇ hpaˍ kaꞈ laiˉ yaꞈ laˬ ve lawˬ le แก๊ง call center chi kaꞈ teˇ yaꞈ peuˬ teˇ yaꞈ te k'ai puiˉ ve lawˬ mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ teˇ tehꞈ k'oˆ leh le yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ meh poˬ htoˇ YouTube paˇ awˬ le 923 g'aˇ hk'e taˆ la lawˬ le awˬ bon jaˇ le YouTube paˇ awˬ le 923 g'aˇ taˆ la lawˬ mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui comment k'awꞈ g'a shaˍ naˉ le Facebook fan page hpawˇ chi teˇ hkui 1900 g'aˇ hpaˆ hk'e chehˇ a yoˬ lawˬ le awˬ bon jaˇ le yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Hk'e k'o awˉ lawˉ chi awˬ YouTube paˇ awˬ g'a shaˍ le comment naˉ le. Hk'e k'o yaꞈ sheh kaꞈ teˇ hkui g'aw ve le coˇ na ve law k'o le caˬ lawˇ maˇ k'o นพดล maˇ k'o ชดา na yawˬ le วิทยา caˬ haˉ caˬ heh caˬ vaꞈ na miˇ viˇ viˇ le พร คนเดิม k'oˆ leh meh haw shawˉ hpawˇ kaꞈ iˉ kaˆ laˬ uiˍ jaˇ ceˇ mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ jaˇ ceˇ meh haw shawˉ hpawˇ kaꞈ peuˬ laˇ ve teˇ nyi suhˉ hk'awꞈ nawˉ htaˇ le peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ htuꞈ leh teˇ hk'aˆ hk'aˆ kaꞈ tawˆ la maˇ gaˬ le yaˇ chaw hk'aˆ hpehꞈ ve law k'o maˬ oˇ teˇ hk'aˆ meh le. Hk'e te leh awˬ luˬ ve seˆ ve g'a hpfuhˇ maˇ jaˇ le chi hk'awꞈ paˇ awˬ miˬ paˆ ve iˉ kaˆ luˇ loꞈ la iˉ kaˆ htuꞈ ve htaꞈ pa taw สาวนี ซาร่า le AS le สุภาชัย ดวงดี kaꞈ le ภูมิสิทธิ์ le จอ kaꞈ ma leh kaꞈ le กันสุดา ทิตา ฮาลาฮาลาวิง kaꞈ le QWQW kaꞈ le hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ chaw lehˉ awˬ aˬ hkaˍ yaˇ kaꞈ HF kaꞈ le DMK Mobile kaꞈ awˬ bon jaˇ le yaꞈ puiˉ haˉ taˆ la leh awˬ comment teˇ hpaˍ bvuhꞈ taˆ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon jaˇ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ 900 g'aˇ hpaˆ taˆ la lawˬ le YouTube paˇ awˬ kaꞈ. Hk'e k'o Facebook fan page hpawˇ ve comment kaꞈ k'awꞈ nyi a nyi shaˍ le. Htawˇ yawˬ jaˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ la yoˬ law mehˍ. Le, oˬ le kaꞈ tuˉ awˬ ha piˇ laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ teˇ hpaˍ law k'o, iˉ kaˆ hpu yehˇ iˉ kaˆ lawˇ hpaw e chehˇ ve kaꞈ feu laˇ mawˬ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. สวัสดีค่ะ ceˇ laiˉ g'aˇ le, สวัสดีค่ะ ceˇ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ga daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ le. Iˉ kaˆ htuꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ piˇ ve le, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ naˆ tsuhˇ naˆ yaw aˉ boˆ hpaꞈ teh ga piˇ ve g'aˇ hteꞈ te k'ai chehˇ ve mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw maˇ baˬ daꞈ k'oˆ ma, luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ ga daꞈ puiˉ jaˇ mehˍ le, ga daꞈ puiˉ jaˇ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve lehˬ, chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ mehˍ. Nyi a nyi ve chi awˬ maˇ awˬ ve kaꞈ tuˉ awˬ ha teˇ mawˬ k'oˆ ma, Facebook fan page hpawˇ mehˍ hk'e te naˉ, kaꞈ tuˉ awˬ ha leh awˬ suhˉ ve feu laˇ teˇ mawˬ k'oˆ ma le, maˇ kehˬ awˬ le teꞈ chiˇ maˇ heˆ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ YouTube hpawˇ kaꞈ 1900 g'aˇ, laˬ hk'e 2000 g'aˇ taˆ la ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Loꞈ la leh teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Hk'e k'o 1100 comment law le, hk'e te leh 161 share law mehˍ le yaꞈ puiˉ haˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai taˍ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ le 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 yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ ve sa taˇ teˇ hpaˍ na peuˬ aˉ law k'o le, zuhˆ meh k'aˉ meh chehˇ sha cawˬ sha leh, shawˉ pawˍ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui teˇ pawˆ teˇ geh k'awꞈ mawˬ daꞈ aˉ meh. Awˬ leh meuˇ a le ngaˬ mawˇ kaꞈ maˇ g'a hawˇ heˆ law le. Hpehꞈ yawˇ bawˆ sehˉ tuˬ hawˉ tuˬ ve teˇ hpaˍ heuˆ gaˇ ve law k'o le, saˍ laˇ hpehꞈ ve meh le. Hpehꞈ yawˇ bawˆ sehˉ tuˬ hawˉ tuˬ le cawˬ meh le. Hk'e k'o cawꞈ naˍ ve awˬ caˇ awˬ ma naˍ, uˉ k'oˍ muiˬ uˉ k'oˍ naˍ, uˉ hpu hpeuˆ migraine hpehꞈ ve le, saˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hpehꞈ yawˇ bawˆ sehˉ tuˬ ve naˆ tsuhˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh le chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ meh. Hui kaꞈ hui jaˇ-oˬ le, awˬ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ law meh.